يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lape, benediksion di Kreater e so pitie lor zot tou. Azordi, parmi bann mo, bann aksion ki ena dan larelizion de Lislam, ki finn, kouma nou dir, mal et interprete, se le mo jihad. Se le mo jihad, parski kouma ou tann jihad, toutswit met an braket lager sint. Sa mo lager la fini vini, e lager, ninport ki dimoun, li pa kontan li. Li anlev lape, li anlev sekirite, et cetera. Donk, sa mo jihad la, inn fini rant dan latet bann personn kom enn persepsion, kouma koz jihad se lager. Li bon nou kone ki, ofet, sa mo la, an premie, kouma nou ti dir kelke zour de sela, dan larelizion de Lislam, kan nou gagn enn mo, nou get li kote langaz, answit nou get li kote larelizion. Kote langaz, li ve dir enn zefor, enn lenerzi ki enn dimoun amene. Answit, kan ou get li, li retourn lor, fodre dimoun la, on dire, li donn maximum zefor de so lenerzi, enn andirans, de konba kont enn lennmi. Dan konba kont enn lennmi. Sa kan ou pran li kote langaz. Donk, enn personn apartir de la, li trouve la, get konba kont enn lennmi. Be la, ou bizin kone lennmi la, se kisannla? Lennmi la, se kisannla? Parski premie fwa ki mansionn le mo jihad dan larelizion de Lislam, se ki pe dir nou konbat lennmi la, se Shaitan, parski nou bizin konbat avek Koran, le Saint Coran, avek sa ki nou bizin konbat. Sa ki le Kreater dir nou, n'obéis donc pas aux infidèles, et avec ceci, le Coran, lutte contre eux vigoureusement. Jahidhum, lager avek zot. Ki ou pran Koran, kouma pou lager avek li? Se par get so bann resi ki ena alinterier. Donk, le mo jihad, li ve dir enn kiksoz ki ou bizin donn zefor. Ou bizin fer boukou kiksoz, sakrifie lezot pou ou kapav atenn ou bi. Kan ou get li dan bann resi ki vini, ou trouv ki le Kreater, par exanp, dan sapit 29, kan li pe dir nou, e ninport kisannla, quiconque lutte, ne lutte que pour lui-même. Selwi ki fer zefor, li pe fer zefor pou limem. Inn servi le mo jihad laba. Man jahad. Donk, de la, nou pe trouve ankor ki, a okenn moman, nou pa ankor vinn lor san batay la. Nou pou vinn avek li, hein. Nou vinn avek li demin. Me selman, la, trouv ki le mo jihad, se pa selman, kouma nou ti get le mo sharia, zis kod penal. Jihad, se pa selman atak enn dimoun lager sa. Non. Me ena parmi bann resi ki vini, le profet Muhammad, pe swa sur li, li dir nou, le konbatan, le mujahid, se selwi ki menn le jihad kont so nafs, so pasion, dan laresers de lobeisans Allah. Li dont so pasion, so lam, pou pa dezobeir le Kreater. Sa enn mujahid. Sa se parol le profet Muhammad, pe swa sur li. Donk, demin, ou kapav trouv enn dimoun, li dan jihad, li dan jihad, wi, li dan jihad, kifer? Li pe lager avek so pasion, parski so pasion pe rod pran le desi lor li. Sa ki parmi bann mo ki vini dan larelizion de Lislam de enn mujahid. Plis ankor pou enn madam. Si dir ou enn madam si fer jihad, ou panse, ah, ou trouve, dan relizion la, dir lager. Non. Get so madam, so epouz, Aisha radiyallahu anha, qu'Allah soit satisfait avek el, kan li finn demann le mesaze d'Allah, nou trouve ki jihad ve dir fer zefor la, enn parmi bann bon aksion. Be nou bann madam, kouma nou partisipe? Get repons ki li gagne. Le meilleur jihad est un hajj parfait accompli. Get so jihad ki ete pou enn madam. To al fer le pelerinaz Makka, to retourne. Sa se to meyer jihad. E parey koumsa mem, enn fwa kan enn personn, li finn vinn ver le mesaze d'Allah, pe swa sur li, e li dir li koumsa, mo anvi al dan jihad. Atansion la, isi jihad se lager sint. Wi. Kouma dir ou, ena li, nou vinn avek li. Me selman, avan to al laba, get ki Leprofet, pe swa sir li, dir li. Li dir li koumsa, to bann paran lamem? Li dir wi. Li dir, alor fer le jihad an le servan. Sa zefor ki ou fer pou ou et o servis de ou paran, se enn jihad. Donk, le term jihad, li boukou pli gran ki sa ki nou trouve, ki nou kontant li avek enn sel. Ou trouv jihad ekrir lager sint direkteman. Ofet, kifer li pa ekrir jihad an servan se paran? Jihad an restan dan lobeisans, pa kraz so lam. Sa pa pou mete. Ki ofet jihad, li vinn osi, kouma Leprofet, pe swa sir li, li dir, ki meyer jihad? Tann repons ki li done. Dir enn parol de verite opre d'enn gouvernan opreser. Sa meyer jihad ki ena. Parol par ki ou dir sa? Par ou labous. Sa se meyer jihad ki ena. Donk, kan ou met jihad, dan braket, met sa fraz la. Ou dir enn gouvernman opreser, to pe fer erer. Sa se pli gran jihad ki ena. Me kouma nou finn dir, kot lemo jihad vini aster konsernan sa ki inn vini lager sint? Ofet, sa mo la, ou trouv li vinn dan bann resi koranik oubien bann resi profetik par lemo harb, par lemo qital. La li koumans vinn sa ki inn rod fer nou krwar la. Ena enn bout ladan ki vinn ladan. Kan servi sa mo la, parski jihad, tou mizilman bizin fer jihad pou res dan lobeisans. Tou mizilman bizin fer jihad kan zot al fer pelerinaz. Tou mizilman bizin res dan jihad an servan zot paran. Tou mizilman bizin fer jihad par dir bann ki pe fer domine ki to pe mal fer. Sa se le jihad. Kan nou vinn avek sa ki nou dir lager sint la, sa ki pou avek nou apartir demin, me lakestion ki vini, kifer Lislam inn permet sa alor? Si ou pe dir li existe, be avan ou rant ladan, kifer sa finn permet dan enn relizion ki ou dir pe propaz lape? Sa se sa ki pou avek nou, inshallah, si Dieu le veut, demin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.